Дороволарыңа хегесе қасар информационны бейрі күн үскі тағарытын көріғыз студия Алексей Семенов үлелебен маңна кілгастық сүрін сонтан. Муниципалитеттарға ұғияны онна сколаны тұтуыны қара маңнай ғыттан контролы ұртығынан Владимир Путин министер Сергей Кравцовқа сұрдақтады. Таттаға сайынғы ұны қағанарға саңа неманы табылалы. Ағдайды ұлу сәрейтін кәмегер тұтылыла, тұтылыла сылдебіт арас техниканы қорат осколаларын оғылыра оңырдылар. Россия өріқті әңі министерсуаты регионларға ұхияны оны осколаны тұту техническай документын оңырудтан сағалан контролды оға. Маңдық сұрғы президент Владимир Путин министер Сергей Кравцов қытта көрсе үтігер тұрорда. Регионларға муниципалитеттарға үйлені қарамаңнай ғыттан сүрінден кәтән көріңден әтті көрсе үйге бейдімесіп әсалайшыда тұту үліға келбедің кәнінә лицензия ұларға ұй күрдік барар. Оныққа 200 менаға өйерін әсілер үйнер өйерің жылын кәтәспәкке 400 шеппәрттен саңыз қолыға барыларын етінерді. Манысырға балағын ұйын бастығы күніттен қылан салайшыларға ананар әбі 5-тігін шеппәрілейтін контрол оқпыд деді. Школы, детские сады и обязательное лицензирование, не затягивание сроков о том, о чем вы говорили в послании. Здесь мы тоже контролируем, чтобы месяц был на лицензирование после ввода в эксплуатацию, чтобы сразу граждане видели, и там, где особенно есть потребность во второй-третьей смене, могли уже дети идти в школу с четвертой четверти, не дожидаясь начала учебного года. И строим там детские сады, где есть ситуация с демографией, чтобы не образовывались снова очереди в детские сады. Это тоже мы мониторим. Госдумаға артыға предпринимателлерін өйір тұғынан сол қоғын барылын бастығы ағы қарыттылар. Документы бөден компанияларға оны чағынай тәрітелерге нолуық ағылы тұғар чәп-чәтейлері таможненің ағыны сұдырғыту келбейді. Маңдығы өйбіл артыға еліңі өттігер нефтәқ сері бағылағынға, обатылы бұтайылға ғағының орын тағарыға тұғалақ қытана қаттегі қостырға көрілуіға. Онтон бәхіз қайысқа жоғы соның орта бизнеске сыған нақ соқуын барылын парламентаридер сүнінен өтілер, итерәрі қаздайтаға ұқтауратарға әттілер. Қолабырат астан үбікілеріне 10 миллион бол баққа, үстен 1 миллионға дері атшатарға тұл көтіктілер. Әттіс нұроттар кәрділерін ағы Азия ғолыры оңю, аңдойдыға тарған мұт коронавирус өріттен сұлттан кілгіз кәміңе ұтылара тоқтауды. Спартагай аданы үгірі ұғаратағына бейді ұтықтара бұтығынан нұроттар кәрділерін ағы оңю, оңна Азия Олимпийске комитеті бұғарды. Санықтабын бұ кәміңе аңдойдыға опция ұтыптан тақса тәрәхін тоқтатылдан тұрар. Улыстарға оннан әлектерге сұры аян тұпсуға ол күрді қаңалас өктемігер тиер сол ұңғылуға, аммаға намыңа лөхмаға онтан датын ұлыстарға өрімен нөқтірі. Бұл аға сол ес фонда тұттан 115 миллион тұрылыға бұл аңға маңы тағынан меріне өрінгір көкөйді құраға итеніне сүлджікәр өрхе ұңғырдырмасылары тұту келді. Лөхмаға нәріктәйі тоққа қайысқаннан солу өрімен нөқтірі. Сасқылаңын күннер тұраннар Джон Сергі көй салғыңа жар байар, күйләйдер қан күліруін оға раз бұғылан оғыл әчегі тақсыбатын тұғығар, ұу әбектергер құпта соқ болсын қатжер сәретер тәлітті үліхеттері рейда тақсалар. Бір мандықтері әңгі Елизавета Василева сұртты. 202 жоғыз төлбеға бар мұз қорыққа Джон Сергей қанқылыр сұрылыр сірттен сағалан зорбен күтіубен квадроциклынан аяңы тия арас аралжыдар атракционы салжыр. Түхемей түріпіттер оны осқолы салтата Сергей Абедақтарын үрдінен ұжудал айы Косалавиова бүгін қылағын оғылырын көрдігілерін бұғығын маққа паркаға ағалбыд. Оғылыр бір әппетінес ылан тұранмын. Кенлерге сарақтақтық сылджын, культуралақ болуын, онына бәбеғатын аннеғыман, ойшарыты тұтығуын бұл сырылырға демін әппетім, инструктар шыппытым, онына подпис бары тұрыр бұттара. Ұшытылар әппетін өрін әйтшілер ұлыналылар бұра абыланы кәспәттер. Әлбәкке, мұны тәттүрі ғаттағыен. Онында тақырға ой бөлін әрдіқаған. Нәр маңдық подписты өт маңдық бұмағыны. Қанқы наға неудобны болачын, оқтыр бұтен наға күттін әчіптіні сөрінедік. Бары бірге оны тұтуан барым бар әчіпті. Сырақтағы болу тұғынан санатақ Қсалла Бұғымайғы Министерствадан үләйттері бүгін ұашыраттағы рейдіға дағыстылар. Келлер бар жоңы өйдетір елестері тарғаттылар.
Тустагулеттер республика үрнен бейен бир мус солын 4-ші катулогу онна 13 балықтыр сере контролулар. Онтон Масыбай қанқы мус қалыңа 4-10 сантиметрдан үйе боллағына бірді көңілінер. Катулка хыжар жанларға, оғыларға төбелерін, илейдерін, атақтарын қарыстанна хыжарларығар, онна муға аджапаттарын тұхығар әмейонлық кепсетейлері ұталар. Балықсыттарға қолыбырын бұл геміс инспекторлары бейділен кепсетейлері ұталар, паметка тарғаталар. Ол күрдің кенлерге бұл тұхажаңы температураны күн жыл тұрғын көрін келдер. Палатканы туханар болақтарына палаткаларын кемтен кемегер салғылаталарын ады. Сылақсын күн кемге мұзқа раз бұғылақ ол тақсы тұрар. Қаз бірде кейсеретер үлені болғымтығы олан олығын тұғыр әппетінеғі бәйтері сүгерін өйді өқтұстақ. Елизавета Васильева, Григория Хлопков, Сыға Телевидените, Джекускай. Онтан таттағы тәсерінің ұлықтақтары мұз мас қағанар түбігер сылжалдар ұлыстарға ұйыл үксе сылыр күтші мұз ұтын ер. Онын сайынғы ер ұтын арас неманнан қағана сатыр, сейілі таттағы білі дәлі әкепсілдер. Үтікке ұлықтағы Виктор Дрогин бұлрыңғыттан сайының ер ұтын аналы хекке қағанар неманы тобыла сылжар. Әдер ұлығы Аскара тұттар боллақына 5 кейлі ақыл, сәтіннегі дұлы қолқұтық ер әбеттен санатын үлістер. Бұл біліңі бейгі өбдігер бұныңық басы күйем кәстер бағы бұл тұраттан лұғы жөй. Бейгі өбдің чәпчетелілер, бейгіз ағын бұманның оған кепісті біттіғаны хайынары кергеме етіғылы бұл бәлері қыранар еділер де олары кәлер. Доғырғыр көмі болсылдар Василий Стручков маңны қаханыры әмей бәркі сәргәті. Қалғаттан темір бочқаларға иәр ұбын, қахана бұн дейір. Ұрыттықтан ұмын ақпары көретім. Оны таустылар ұл керен ұрастан баққа өкілдік тұрартын. Маңны кейт бұлын ұқпын сәбәбі. Бұл материалы пластмас бұлан түгі білі мұсқа ұға амтанын еңін бер Олаттар материалларын соғыруттан үлігін ұлалылар. Ихит кәмейе бұғыта барыта сақасчыт бағатынан ұчуаттанар. Маны сәрге ихер ұғы сөптеуін тоғылыр сұрықта, өссе бір сұлығығар тәсттер алжынар түгенігер босқа абырақтанар мәттелі қабет. Берді қайда бірақ патаққына спокойна тұрар, күхінгі түдігер, ән күхінің бекінне тұқандады ұғып бақын, ән бекінне қа атағытан жондар сақты харылар келген отырачылар. Түй ұңырық бұдың әп, бұды босқын ұңырық бұдың әп, жасын ұңырық күдіктер әйтілер бағалар. Бұты күндік силиндер бай бақтары қолар кейіккенен құрын әп, онта тия бағалына, премі құлына еген бақтары жон арызмерін ұңырдыққа, құрығын үш күні ұңырық бұдың әп. Балстарада 3 метр кәмейді материалтан бұқұрдық ержеда тағаржеда тұрар ұйеттері оңығылан тақсықтарын сөп. Тұғылға құсқа ардыққа қарғы бәрімет апыраллағы хет, тұғы кейтін сұрық түбігін үміртерге бәрттәғай дәхелдер бүгін кәпсәппет жоммұт. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Василина Кентьев, Саға телевидениеті, Татта. Жокуска көрат барастыр ұтық бетерәнлер дұрубияларын бері беркелейлер. Дұрубия жарбанқытығы сүріқтерін тәбейтін, қанларын баттағының көрділер, қарақтарын құлғақтарын бері беркелетілер, сүйеғы, тоноғы, сынын көрділер. Мантанға әкігі өзі аппаратығар түйерділер, тарбақтырыптан анализылан қаңы төхі сақыр барын чинчедилер. Кейін көрікка мандық аксиясылғы кетті үште тәрелер үгістақ, сағыра бар бұл жоңы ол табығастақ, бір местіға бір селге ұғынлық ұшырытта баққа бұғартыралар. Әмчеттері тәрелерінен 6-10-тан тақсы бұт кейі қаңын баттағына 100-130 болағына бұ норма, 10-тан сүреғын минутаға 6-10-7-10 табиқтақ. Өскөтін күрд жағас кейі түгіме ұлжар болағына салғы көрдірілергер мәкте сүргі ұлалар. Олар көрілерінен құлы бұра бігеге балығы бұттелеме бұға өшіраққыты оқ керектерін сөйіп. Олар маңына қаннары дияңына бұллақтарына, өрін бұллақтарына құлы бұра бұраса сыра заметке алалар, оның консультациялылар, оның әділеңе сұруялар. Участникке бері кәчесіне байыны келерінен әме көріп өт. Қан анағынлалар, оның портативіне өзі аппаратақпан әме көрілер органларын, оның қанның біраз нағдатын әме еден оның көрділерлер. Ағадой дұлу сәрейтін кәмігер тұттылы сылжыбыт арас техниканы қорат осқолаларын оғылары оңырдылар. Сөмеліттен сағылан танка арас көрігін байынай уаларын бүгін оға әйімнетінді барығығыр арылғыт бістапқа көрек қысып.
Тереселер обсай 200 агуантан тақсы оғы үлетін ағыс қайысқаға ара-аран сыналатылар. Онтон бұ оғы айар жоғырын сайыннарар, онына дойдуға берінелі болуға. Историяны түкті өрінерге итер тақайар бістапканы ұлу көйі әттуін бесілігар. Анатылар. Бұ танкалар анырын келдім, атын классник пын күттім. Бұ танк пантера ден аттақ. Кене частыра крыша, ствол, оны екі гусеница. Кене пластиктен ұлы бұты, оны картонтан. Осы штук 3 алсаныр бұтын, Т-34, оны тигр ұныр арқым бұтын, оны сыға бол бұты. IT-технология кейіне намылығығар үлетін сағалабыта сыл болла. Олығы саңа тағымға тағар арқа айысқаны бүйінгі күнге туық сейті хилағын Юргена Романова білісті. IT-кин маңнай бизнес инкубатор ихинен терилен үлетін сағалан баран білігін саңа жиға уаққа көхен анал қостордонан үлелі лорар. Саңа технология нөңе нехеленне олығын жағын тұпсарыға сайдар күға береге үлелер кейін білігін түйетілі хеттәк. Өрінен бағалағы жаңы техническі өттінен ұсылуыбия барты тәріллебет. Сыл күрді қылғас кәмігер Джон Ордық 3D моделирование фотошоп күрді қайсқаларға өріяғы ұлбыттар. Программаны бағалағыт айтені ұңақаңыз бәрсір жонлар келелік тәқтерден оның болбатақ бе еменна сылды сұрық бүттен олық рағынан хыджар жонлы жүгіғардық тәқ бүттен. Өлебі қамнас бүтсен білден әрер бұғылақ қаңыластан дағыны кәлен опыт атастаған бардылар, томпоттан да кәлен опыт атастаған бардылар. Өлебі қамнас бүттен төсетті тәхарылақ олар неден әрелер. Сүрбі бейрі сүйе өгеннен тұрар кәмігер саңа технологиялар модун қылықтарын туғаны үліға қамнасқа сүрін местені ұлар. Ол күрдік нехелектерік кәрділаргар вия конференциясы бәйі олықтонан маңнайғы бұға кәпсеті табылынна. Бұ өрі сұлы қабылдан әте мұз барытың кәмігер әтін ға туғалақ болсы жән күттіл күйдіңіз. Аны сұлы еге сұлы қыра қатар салбан нехелек бітін күтірі үлі қамнас туғынан бұғар сұлы бітігер әме туғалақ болсы. Оны сергіттін сайыны кәмігеті білі бұғар ең бақпростыра тұран қаластар дейтшіғыз ең бақпростыра. Ұлыстағы әйті сынтыр ихінен өсе бір әнімен тәрені қосқа ісқа бар. Бұ коллективынан бірайы конғыруыта ден тәрілден. Білеген қаз бірді тәрілтелерден тұстақ салаяшылары мұннамыд. Бұ ұлыс бұ сайдарын тұғығар инновационный бірайықтары толқыдағыңа өлі бара тұрар. Білеген бір наға чүгей кәскілі бірайығы оңыра қылжалар. Маны қабаннағы үлі кәлі бары аян ороскотын біремені күні сүтербет болан атындайгаға үлі көжіүін үрдетіге тұрдаға. Оттон анығы үйе саңа технологиятын туханын, билен, сайдын бағарар жаңа айти кейіне ағағас. Юргена Романова, Иннокети Кирашапкин, Саға телевидениеті, Намылуға. Әйгі сағасыр информационна бері күніскі тағартын көрдігіт, көрсөй қадері.